Матфей. 27 бүлек. Иртән иртүк бөтә баш руханидар һәм халык ақһақалдары кәңәшкә йыйылып Ғайса үлтерелергә тейеш дип ҡарар ҡылды. Уны бәйләп Рим идарасыһы Пилатҡа алып барып тапшырҙылар. Ғайсаға хыянат иткән Йәһүҙә, уның үлемгә хөкөм ителеүен күргәс, ҡылған ҡылығына үкенеп, баш руханидарға, аҡһаҡалдарға 30 көмөш тәңкәне ҡайтарып бирҙе лә: «Гонаһ ҡылдым мин. Ғәйепһеҙгә хыянат иттем», тине. «Бында беҙҙең ни ҡыҫылышыбыҙ бар? Ул һинең эшең?» Тинеләр уға. Ул тәңкәләрҙе Алла йортонда атып бәрҙе лә, сығып китеп, аҫылынды. Баш руханидар тәңкәләрҙе йыйып алып: «Быларҙы Алла йорто ҡаҙнаһына һалырға ярамай. Сөнки улар ҡан өсөн түләнгән хаҡ», тинеләр. Улар кәңәшләшеп, сит ил кешеләрен ерләү өсөн был тәңкәләргә көршәксенең ерен һатып алырға ҡарар сығарҙы. Шунлыҡтан ул ер ҡан яланы тип атала башланы һәм әлеге көнгәсә шулай исемләнә. Шулай итеп, Иеремия пәйғәмбәр аша әйтелгән һүҙҙәр ғәмәлгә ашты. Улар Израиль кешеләре тарафынан уның өсөн билдәләнгән баһаны 30 көмөш тәңкәне алды. Һәм Раббы миңә ҡушҡанса көршәксенең ерен һатып алды. Ғайсаны идарасы ҡаршыһына баҫтырҙылар. «Һин йәһүдтәр батшаһымы?» тип һораны унан Пилат. «Быны һин үҙең әйтеп тораһың», тип яуап бирҙе Ғайса. Баш руханидарҙың һәм аҡһаҡалдарҙың ғәйепләүенә иһә ул бер ни тип тә яуап ҡайтарманы. Шунда Пилат: «Үҙеңә ҡаршы был тиклем ғәйепләүҙәрҙе ишетмәйһеңме әллә һин?» тип һораны. Ләкин Ғайса бер ғәйепләүгә лә яуап бирмәне һәм бының менән ул идарасыны хайран ҡалдырҙы. Идарасы байрам айҡанлы халыҡ һораған бер тотҡондо азат итергә ғәҙәтләнгәйне. Ул ваҡытта яманаты киң таралған Варава исемле бер тотҡон бар ине. Шуға күрә халыҡ йыйылғас, Пилат уларҙан: «Кемде азат итеүемде теләйһегеҙ? Варавванымы? Әллә Мәсих тип аталған Ғайсанымы?» тип һораны. Сөнки Пилат йәһүд башлыҡтарының Ғайсаны көнләшеүҙәре арҡаһында тотоп биреүен белә ине. Ул хөкөм итеү урынында ултырған саҡта ҡатыны уға: «Был кешегә ҡаршы бер ни ҙә эшләмә. Ул ғәйепһеҙ. Бөгөн төшөмдә уның арҡаһында бик ғазапландым», тип хәбәр иттерҙе. Баш руханидар һәм аҡһаҡалдар иһә Вараваны иреккә сығарыуҙы, Ғайсаны үлем язаһына тарттырыуҙы талап итергә тип, халыҡты ҡотортоп ҡуйғайны. Идарасы халыҡ төркөмөнә мөрәжәғәт итте. «Һеҙгә был икәүҙең ҡайһыныһы кәрәк? Кемеһен азат итәйем?» «Варавваны!» тип яуап бирҙеләр Пилатҡа. «Ә Мәсих тип аталған Ғайсаны нимә эшләтәйем?» «Уны арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлат!» тип яуап бирҙе бөтәһе лә. «Ул ниндәй яуызлыҡ ҡылған һуң?» «Уны арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлат!» тип тағы ла нығыраҡ ҡысҡырышты халыҡ төркөмө. Пилат бер нисек тә ярҙам итә алмауын, киреһенсә, сыуалыш башланыуын ғына күреп, һыу килтергә ҡушты һәм халыҡ алдында ҡулдарын юҙҙы. «Был кешенең ҡаны түгелеүҙә мин ғәйепле түгел. Быға һеҙ яуаплы», тине ул. «Уның ҡаны беҙҙең һәм беҙҙең балаларыбыҙҙың өҫтөндә булһын», тип яуап бирҙе бөтәһе лә. Пилат шунда уларға Вараваны азат итте. Ғайсаны ҡамсылатҡас арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлатырға тапшырҙы. Бынан һуң ғәскәриҙәр Ғайсаны идарасы һарайына алып китте. Уны барлыҡ ғәскәр уратып алды. Улар Ғайсаның кейемдәрен һалдырып, ҡуйы ҡыҙыл төҫтәге кейем кейҙерҙеләр. Башына сәнскәк ботаҡтарынан үрелгән таш һалдылар, уң ҡулына таяҡ тотторҙолар һәм, алдында тубыҡланып: «Йәшәһен йәһүдтәр батшаһы!» тип мыҫҡылланылар. Өҫтөнә төкөрҙөләр. Таяҡты тартып алып, шуның менән башына һуҡтылар. Шулай мыҫҡыллағандан һуң, Ғайсаның өҫтөндәге кейемде систереп, үҙенең кейемдәрен кейҙерҙеләр ҙә арҡысаҡҡа ҡаҙаҡларға алып киттеләр.
Юлда улар Симон исемле Киринея кешене осраттылар, һәм уны Гайсаның арҡысағын күтәреп барырға мәжбүр иттеләр. Голгофа, ягъни баш һөйәге урыны тип аталған ергә барып еткәс, Гайсаға үт ҡаты шарап бирҙеләр. Әммә ул тәмләп ҡарағас, эсергә теләмәне. Гайсаны арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлағас, йәрәбә һалып, үҙ-ара уның кейемдәрен бүлешеп алдылар. Һәм шунда уны ҡарауыллап ултырҙылар. Гайсаның баш осона ғайыбын күрһәтеүсе «Был Гайса, Яһүдтәр батшаһы» тигән яҙыу ҡағып ҡуйҙылар. Шунан уның менән бергә 2 юлбаҫарҙы ла, береһен уның уң яғына, икенсеһен һул яғына арҡысаҡҡа ҡаҙаҡланылар. Үтеп йөрөүселәр баштарын сайҡап, уны мыҫҡыл иттеләр. Алла йортон емереп, уны 3 көндә яңынан төҙөүсе, ҡотҡар үҙеңде. Алла улы булһаң, төш арҡысаҡтан. Шулай уҡ ҡанун белгестәре һәм аҡһаҡалдар менән баш руханиҙар да уны мыҫҡылланы. Башҡаларҙы ҡотҡарҙы, ә үҙен ҡотҡара алмай. Үҙе имеш Израиль батшаһы. Хәҙер үк арҡысаҡтан төшһөн. Ана шунда беҙ уға ышанырбыҙ. Ул Аллаға ышанды. Әгәр дә Аллаға яраҡлы булһа, ҡотҡарһын уны Алла. Ул үҙен уның улы тип атаны бит. Гайса менән бергә ҡаҙаҡланған юлбаҫарҙар да уны шулай мәсхәрә итте. Көн үҙәгендә бөтә ер йөҙөн ҡараңғылыҡ ҡаплап алды, һәм ул көндөҙгө сәғәт 3-кә тиклем дауам итте. Сәғәт 3-тәр тирәһендә Гайса көслө тауыш менән Или, Или, Лама, Савахфани. Яғни, эй Аллам, Аллам, ниңә һин мине ташланың, тип ҡысҡырып ебәрҙе. Шунда тороусыларҙың ҡайһы берҙәре уның һүҙҙәрен ишетеп, Ильясты саҡыра, тинеләр. Шунда уҡ уларҙың береһе йүгереп килеп, һыу һендергесте әсе шарапҡа манды ла, уны таяҡҡа элеп, Гайсаға әсергә бирҙе. Бүтән кешеләр быға: Туҡта! Ҡарайыҡ әле, Ильяс уны ҡотҡарырға килер микән? Тинеләр. Ә Гайса тағы бер тапҡыр көслө тауыш менән ҡысҡырҙы ла, йән бирҙе. Һәм бына Алла йортондағы шаршау өҫтән аҫҡаса урталай йыртылып китте. Ер тетрәне, таш, ҡаялар ярылды, ҡәберҙәр асылып, үлгән изгеләрҙең күбеһе терелеп торҙо. Улар ҡәберҙәренән сыҡты, ә Гайса терелгәс, изге Иерусалим ҡалаһына инделәр. Унда уларҙы күптәр күрҙе. Йөҙбашы һәм уның менән бергә Гайсаны һаҡлаусы ғәскәриҙәр, ер тетрәүҙе һәм башҡа хәлдәрҙе күреп, ҡоттары осоп, Ул ысынлап та Алла улы булған икән. Тейештеләр. Унда йыраҡтан ғына ҡарап тороусы бик күп ҡатын-ҡыҙ ҙа бар ине. Улар Гайсаға Галилеянан алып йәреп, уға хеҙмәт күрһәтеп йөрөгәйне. Араларында Магдала ҡалаһынан Мәрйәм, Яҡуп менән Йософтың әсәһе Мәрйәм һәм Зебедей улдарының әсәһе бар ине. Кис еткәс, Аримафейҙан Йософ исемле бай кеше килде. Ул да Гайсаның шәкерте ине. Пилат янына барып, Гайсаның кәүҙәһен алырға рөхсәт һораны. Пилат уның кәүҙәһен бирергә ҡушты. Кәүҙәне алып, Йософ уны таҙа етен туҡымаға ураны ла, үҙенә тип таш ҡаяны өңөп яһалған яңы ҡәбергә алып барып һалды. Ҡәбер ауыҙына ҙур бер ташты терәп китте. Магдалалы Мәрйәм менән икенсе Мәрйәм дә ҡәбер ҡаршыһында ултыра инеләр. Иртәгәһенә, ул шәмбе көн ине, Пилат янында баш руханиҙар һәм фарисейҙар йыйылды. Улар: Әфәндем, теге ялғансының итән сағында мин 3 көндән һуң терелеп торасаҡмын тип әйтеүен хәтерләйбеҙ. Тинеләр. 3-нсе көнгәсә ҡәберҙе һаҡларға әмер бир. Юғиһә шәкерттәре килеп, уның кәүҙәһен урлап алып китеүҙәре һәм халыҡҡа ул үленән терелеп торҙо тип әйтеүҙәре мөмкин. Был һуңғы ялған беренсеһенән дә яманыраҡ булыр. Һаҡсыларҙы алығыҙ ҙа, барып ҡәберҙе үҙегеҙ белгәнсә һаҡлағыҙ. Тине Пилат. Улар ҡәбер янына барып, ауыҙына терәп ҡуйылған ташҡа мисәт баҫтылар һәм ғәскәриҙәрҙе ҡарауылға ҡуйҙылар.